Davide, Giorgia, Bruno e Stefania. Samba! Vai, Giorgia! Ed è la